Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dushi mainta pa bo y cu Dios su gracia y Dios su amor por persigui bo awe unda parti cu bo bay. Awe nos ta na Dieshete di novèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Muriendo pa kousa di miedu. Mi kier a invitá bo pa resa ku mi. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, Señor alabá i glorifiká sea bo nòmber awor i pa semper. Danki Señor pa tur loke bo ta hasi pa nos den nos bida. Danki Señor pa bo amor i bo miserikòrdia. Danki Señor pasobra bo ta un Dios ku nos por skonde serka dje. Abo ta nos lugá di skonde, nos refugio. No laga nos tin miedu pa nada, pero laga ku nos kurason por ta sosegá i trankil huntu ku bo. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Lukas, kapítulo 21, vèrsikulo 26. Hendenan ta desmayá di miedu i den e ekspektativa di e kosnan ku ta bin riba mundu, pasobra e podernan di e shelunan lo wòrdu sakudí. Un faktor nobo di miedu a wòrdu inkorporá den e krónika normal di nos dia. Ta un asuntu di terorismo. E atakenan di sèptèmber 11, 2001 na New York i Atocha na Madrid dia 11 di mart 2004, tur dos ku mortonan di lamentá, a produsí un ola di teror kolektivo. E desasternan natural ku ta ripití ku un frekuensia sin avisá, kousando devastashon i ruina na diferente parti di mundu dor di temblor, warwarú, tsunami, orkan, Siñalnan di desaster i krísis di ekonomia global tambe ta registrá riba e lista largu di miedu. Pa kaba koroná obra, aids a pone algun pais afrikano den ekstenshon. Tur e eventonan aki a kousa miedu kolektivo i angustia di sosiedat. Pero unda e remedi por wòrdu hañá? E kontesta ta bon kla i e ta wòrdu hañá Den e mensahe di e promé angel proklamá pa Beibel, Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Revelashon 14, versíkulonan 6 i 7, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo, i el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, Pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. E remedi ta e evangelio eterno, konosementu di e tempunan i e temor di Dios. E evangelio ta un mensahe di pas, goso i salbashon. E ta trese kuné un prinsipio di speransa ku ta generá den e kreyente un kondishon sikológiko positivo pa doló i e miedu di e tempu aktual. E konosementu di tempu, e estudio di profesianan di e último tempu, ta lanta e velo di futuro i ta permití nos sa ku e Salbador su regreso ta tras di porta. Ta p'esei Hesus a bisa Den e buki di Lukas 21, versíkulo 28, Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, wak ariba i lanta boso kabes, pasobra boso redenshon ta yegando serka. Finalmente, e temor pa Dios ta e remedi sorprendente kontra e karakterístika miedu di nos tempu. En realidat, e temor pa Dios no ta miedu, pero e ta deboshon. E no ta solamente reverensia, pero e ta dependensia, fe, konfiansa den e Tata Selestial. E ta e rekonosementu di Su eksistensia, di Su soberania den e mundu i di Su divino providensia. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e yunan di Dios. no mester biba deskurashá i paralisá di miedu. E speransa den Kristu i Su promesa bendishoná ta duna nos fortalesa pa enfrentá e krísis ku ta bini. Enfrentá kada dia ku siguransa, sabiendo ku tin un Dios den shelu. Laga nos resa. Nos kerido i bon Dios, nos mundu ta muriendo di miedu pa tur e kosnan ku ta pasando. Terorismo, morto, krímen, atrako, temblor, orkan, malesanan, krísis ekonómiko, no tin pas. Señor, yuda nos i kore ku e parálisis di miedu aki i laga nos biba ku speransa den bo promesanan bendishoná. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe meinta pa e bunita devoshonal i mi ke bisa bo ku mi no sa ken bo ta i mi no sa kiko ta biba den bo kurason, mi no sa kiko ta e miedu ku bo por tin na e momentu aki, pero mi ke anima bo pa enfrentá e dia ku siguransa i ku konfiansa den Dios. Un dia bendishoná pa bo. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.